Manja KSA aro pen chepatirpi ponsi free coaching kethan pon. Hamren arongsopi along elset prongset pen kachesong kepado pon. Kedamtang Matijong niphai 15 arni Hamren ahithi ban Semson Sing Ingti apumlin adung along akehai Angtong Ingti pen japonsi rat atum pen Karlitang Dipendra Phangcho apran kedam nangkok aputhak justice longvek nangji pu elset prongset pen kachesong. Akehai Angtong Ingti pen kethan pon ateng pulote Karlitang Dipendra Phangcho police arideng dobom ahutsi apran damjuilo. Lasi lake custodian death pusi pukokpo pusi ningje pon. Em nangkelangsi mate lake Assam Police atum henlo, sitame nening ke-oi nai alamthe kachepaklang kangtung abang ke lapu helo. Kethipo ingkorang achethe kachivungpo apor anta, handcuff anta hekhe. Laso monit kethipo ingkorang apor ahut kat un alang ma, jail pen dep pen kat thek pen kat thek alang ma, hospital along pen ko-ansi kat un balang. Achethe kachivungsi ingreng krok lo ante kopi pusi handcuff ta hekhedetlo. Labang ke neli arju ingtung Assam Police atum aphanta. Neli ke Assamese alam ta thekthe, jat ta thekthe sitame Karbi pensi kethanlo, arjunon. Ko-an ne nening keduk. Keso kethi achethe kachivung apor ke kat un-elo keso monit ma kalima? Kalang. Ahok kalima? Lasi neli kethan alamthe ke la-an helo, than ta un. Ahok kalima? Lasi neli kethan alamthe ke la-an helo, than ta un-edetlo. Arnivang kamatha ko-an kesung. Nelitum ihin ihin Baithalangso athana ta lo sini sini kachehondun. Dak Hamren sitame ajo pherlo nelitum kachevang. Ko-an nening keduk non ta nelitum kethitang arpum aphan bikang koksi neli death certificate nangke-endun aphansi neli kevang chot nangkedun chot mate nelitum. Gari ta nelitum nangkachiri ap ta. Certificate nangke-endun aphansi neli kevang chot nangkedun chot mate nelitum. Gari ta nelitum nangkachiri ap ta. Nemethang kachirung rong arat inut pharo isi hini si jangthu ta nangkachethai. Ko-an nelitum kesung keduk alam nangtum Assam Police atum nangchinidundedetsi nangkepachinok alam pulote nelitum ke dodun athai amatsi avelo. Nening alam ta than-ik thekthelo, lasi than-ik chotpo pini ke. Aput amo apor keme hala chetong-ik thurong lonang. Dengponlo, kachesong nangkok athe abang ke lahelo, non Karbi Anglong arlo hur kechodut Karlitang Dipendra Phangcho aphan Assam Police atum nep ingnang chek alanglitum arideng dobom ahutsi apran damjuilo, lasi lake abang ke custodial death pusi nelitum ahin pen abang ke lake pu nangkokpo. Athema Assam Police arideng dobom ahutsi apran kedamjuilo. Lasi ladak theni alam do, Vothatlangso Police Station along kedamtang sitame MAC kilik ahut Punja asor aphan bang throksi nerkep abang aphan dak nep ingnanglo, halaso ahut ta kechok ketheng tirang. Halaso ahut ta nelitum chok thenglo puta chipu ahe lata. Chobai thulang. Hala areng kesovek aphan ta nangchokche nangthengthe pule chethan dunnon pu-ansi dak kether kehap. Non pini arni tame labangso a-Vothatlangso Police Station arlo pensi Dipendra Phangcho aphan dak Hamren rongsopi an vanlo, lapen dak Civil Hospital alongsi se kelang pusi alangtum pulo, sitame apran abang ke damjuilo. Lasi theni alamlo, kechok ketheng arlo pete putlo, ethe abang ke kali pulo tangte labang ke alangli keso ke-un-e ahut hala se kelang ne kenangsot. Halaso ahut la medical help lake nangji ahut abang ke alanglitum abang ke pangkredunvetlo, pangkredunvelo lapen pipedetlo. Laso apotsi Dipendra Phangcho abang ke apran kedam nangjuilo. Lasi lake ningduk alam. Lasi kedamtang chiklo jonthom phli angbong dak Karbi Anglong arlo ilitum Karbi Anglong arat kachechak nang abang ke isi ningduk meme lapen ining jangje meme, ining kang meme lapuson dolo. Labang ke jongdamlo pulo tangte Mariam Rongpipi aphan Dongmukak Police Station arlo kechok ketheng kesap. La-an ta kalilang, so-arlo aphan api ari heklapsi chok thengneng pu an ta therlang. Lasi ladak abang ke ilitum kachechar abang kopilo, Assam Police atum ilitum arat aphan dak ke monit monor pu halaso aman anta nangpipite kangjanglo labang ke. Ilitum aphan abang ke marat mareng api halapuson si nangtinronglo. Nangdai heklo nangkelang abang ke. Lapuson angdengsi vangjuilo. Lasi pini dak Ru Semson Sing Ingti akengri along pini kachesong labang ke Karbi Anglong arat aphan isi abirta lo, isi abirta abang ke lahelo, don atum rap atum, Police station arlo ke kachingsai adim kali, mo heta thanlo, police station ahem arlo ke lake kachingsai adim kali lake. Haladak ke komatne aphan jongsi kenep nangji do pulo tangte police atum arpu abangke nepchek lahelo. Nepchek anvetlo. Laso aphi abangke court alongsi ponpo, court alongsi komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma lake court si lake lamrai pipo lake. Lasi pini arni abangke hala court atum keklem nangji arpu abangke police atum abangke arideng alongsi chibithukok. Lake gundagiri pusi pu. Pini Team Karbi Anglong atum pipolo sevedet ke, pini BJP asong pen pipolo nangbar ahedet ke, kachesong alo aklam along, lasi neli arjui, lahelo. Tangte la Baithalangso thana along kedobom ahut, ahem asor atum aphan kangri kangkrang pensi, hala OC abang ketoi pu alam vangri nangtum ke chiru longle ladak ke pu alam. Lake neli ahin pen kipudamji abangke halaso ahut ke neli thek-un longle, sitame ahem asor pen chingki longlo, lapen dak abangke neli puji pu abangke komatlo kaphere ke. Komat atumsi kaphere, kaphere ke kechok atumsi kaphere ke dei. Komatne keklem chokchedet atumsi phereji. Lasi ahem asor atum ke haladak ke komat aphansi kenep ma hala aphan ke kachelang damji ke aron do. Kachingki dam longji ke aron do ke lake. Lapen nepchek pen amatsi ahem asor aphan kachethanji aron do. Sitame kopi pusi pilu longledetlo, athema alanglitum kechokche dokok, chetheklong lor pusi pilu longledetlo. Lahelo neli puji pu abangke. Non ante la apiso aso non potikang ruilo lapen ningve nongdap ta. Lason thakthaksi KSA Central Committee pen kapinkhat ateng pensi Manja ahavar aphan ingdeng kep kacharli aklimsomar atum aphan Manja KSA aro atum pen chepatir piponsi free coaching ingpu pontanglo. Laso ateng pen lo charli osomar atum sitame penang an chetongdun. Lapen labangso free coaching center kangpupon along Central Committee pen chetongdun Sumit Ronghang, General Secretary, Central Committee lapen adunthu Atur Singh Teron, VP Central Committee, adunthu Jirsong Teron, AGS Central Committee, adunthu Rakesh Terang, Secretary Diphu District Committee atum chetongdun. Sar Posom Timung, President KSA Upper Dillai, adunthu Rakesh Timung, Finance Secretary KSA Upper Dillai, adunthu Andhuni Rongphar, Office Secretary Diphu Branch Committee atum pen chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Pini ladak Manja along free coaching kebipon. Lasi nelitum KSA Manja aro pensi biponlo. Subject lake science and maths. Kedamtang aningkan sitame Karbi Anglong along percentage itum-o theklong pensi nelitum mathaponlo. Lasi non iphrang kevangji, non a candidate atum aphan la-an sose pachingthu thulo mane pu mathaponsi nelitum abang free coaching sitame biponlo. Lapen bidi sore nangthanpon adim along lake district committee pensi nangthanponlo. Lasi nelitum tame nangthanpon ateng pen nelitum mathaponsi bipon longlo. Lasi. So free coaching pini pensi pangchengpon lang ma? Oh, pini pensi kepangchengpon. Lasi till matric kecheng an, anbak an ke nelitum biponpo pusi nelitum mathaponlo. Apor abang ke ko-an pen? Apor pen abang, apor abang ke nelitum 3:30 pen pangchengpon, 3:30 to 4:30 lo ansi dopo. Lasi kadokave students tame pini kevang atum tame aning arong pen vang rintilo. Lasi penap pen vangsi main ke pangchengponpo pusi. Subject abang ke pini? Maths pen science. Teachers atum ke? Teachers abang ke Diphu pensi vangji, amen abang ke Sanjoy Bhatia. Bhatia. Inut abang ke? Inut, bahai, la inut abangsi duita sitame thanpo pusi nangchechak deka. Ako la un-edetji nangnak pu tangte nelitum dak Manja pen ba akaprek district atum aphan me chethanpo, banghini sitame nelitum banghini aphan sitame thanpon nangpo. Non jasemet bang ko-an ba osomar atum aphan present pilonglo, student aphan ba? Non nelitum ladak a-form along kelang ateng 100 pen ke above si theklong. Okay. Jitu non 100 above ko nangli pulo, laso apot konat school pensi nangchetongdunlo student atum abang? Student abang ke ahoklo, ladak Manja ahavar along ke total ke seven school do, duita abang ke government lo, pasta abang ke private. School amen pu thek. School amen abang ke kechengsi pudamlo pulote dak Manja pen chengponlo pu tangte Manja si angton ta Manja lo apot, South Point do, Oxford, Nightingale, South Point, Jerry Teron, Mondi Chovar, Baptist School, lapen Little Flower School, la-ansi chetong. Pini laso amei along ma masi nangchetongdunlo? Pini laso amei along nangchetongdun District Committee Secretary do, lapen Central Committee AGS, VP, lapen la-an chot bon. Ante.